1995. It was a donation that was made by people from overseas. There was an old building that was built by them using the community members here around. I joined the school in 2009, 1st of October. The first challenge that we have here is the house that are headed by single parents. And most of the parents, they are working on farms. We've got a farm here, which is Abagold, that is taking a lot of the families around. There is another farms around also. Parents are leaving very early in the morning and come very late in the afternoon. Some, they do not even know that their kids have come to school or not. If the school has not reported to the parents that the learners didn't come to school, the parent will only see when we are issuing out the reports that the learner has not been coming to school. Those are the social ills that dominate in this small township. For me, the solutions to these challenges might include the visibility of SAPS. If the police might come, might be visible to school, sometimes unannounced, because we also have drug addiction, there's also substance abuse amongst our learners. And sometimes it happens that the community itself gave those drugs to learners to sell because they are child-headed at home, so they will do anything to provide for themselves. The challenges we normally faced with include, amongst others, I would say lack of recognition as teachers and lack of support from the community. It is not at the level as one would expect it to be. The parents' role at the school, they do play it. However, it still leaves a lot to be desired for. We would like to have them 100% committed to the education of their kids. We don't want to be seen in the community as enemies, so to speak, because more often than not, you'll find that kids are reporting the negative things about us. And that actually paint this negative picture, bad reflection about the school and about us. It in a way, though, taints our image as teachers, and we become less of role models in the community. And I must say we are undermined in a way, probably because we are known, so to speak, of the meager salary that the teachers are getting paid. And also the security of us is at stake because from time to time we do come with situations whereby teachers are getting robbed in the township instead of being protected. And to your surprise, some of the, I would say, Mapara, the thugs that are robbing the teachers, are also some of the learners we are teaching. So our security is at stake from time to time in the township. We noticed that the social grant, it's about 1,000 something. But when we are talking about the basic salary in South Africa, which I think is gazetted somewhere, it's supposed to be about 3,000 something. If we have got the child grant that will give learner, I mean the parents 350, how are they going to sustain themselves for the whole month? So if the president can talk about that or think of raising the social grant for those people that are not working, they are only dependent on the social grant. We cannot say that the social grant does not affect our kids. These kids, they are too competitive. When they see other kids wearing takkies, expensive ones, they also want to have them. And what they are going to do now, they'll do whatever they can do in order for them to maintain the standard. We manage to do what we can, but we are not jack of all trades. We cannot tap on everything. So we do need the politicians, we do need SAPS, we do need health as well to intervene. We have politicians from, of course, different political organizations that sometimes take advantage of the situation instead of coming to support us. But they make their way to come to school sort of to gain, probably, one could say, cheap political points, to score cheap political points, especially when it comes to the era of elections. So they utilize every opportunity that they might see. as an opportunity for them to come to school, to canvass. Either is something that is, I would say, not to build the school, but for as long as it will gain them an opportunity to score points in the community. So they do take advantage of some of the situations. The money that is given to our school is not enough. Look at the difference between our former C-model CC schools and our schools. Those schools, they are charging school fees. But the no-fee school, they are not charging schools. Look at the difference of the money that is given to the school and the difference that is being made from those schools. And we are all expected to be on the same level as better results. And those schools, if you look at them, they are able to get more teachers. And for us, we cannot get more teachers. And if you look at the learners that are having, they are about 30. The government bodies, they are able to pay more salaries to the educators and also to the principals. And they are also able to get the tutors also from outside to assist them. Mna ke ndiyinzwakazi ezalwe ngonyaka ka-2005. Ndiza kube ndigqiba ke iminyaka engama-20 kwinyanga kaCanzibe ngomhla we-30. Mna ke ndikwayiyo nembongi, kodwa uhambo lam luqale ngonyaka ka-2016 apho ndathi ndahamba ndayoxelengela amabanga am aphantsi kwisikolo ekuthiwa yiNgubethole Brown Junior Secondary School. Apho ke ndathi ndafika kuba ke ndiyintwazana ehlakaniphileyo ephiweyo nangokwasengqondweni. Ndafika ke abafundisi-ntsapho bandithatha bandibeka phaya ngendlela yokubana babethi xa kukho ukhuphiswano, nokuba lukhuphiswano lwantoni, bandenze ukubana mna ndibe yinxalenye yolo khuphiswano. Uzalwa engumntwana wesibini emva kobhuti wakhe. Inako ukuzalwa kwakhe okokuqala uzalwe engumntwana wesingqobo. Ekukhuleni kwakhe uInako wayengumntwana owayekhala kakhulu kunabanye abantwana. Akakho umntwana owayesogqitha yena ngokukhala. Wayenento ke enomohluko kwabanye abantwana uInako. UInako andimazi uba wayebava kanjani abantu, kodwa waye athi xa engevisisani nawe mhlawumbi, ndicinga kanjalo mna, wayengafuni nokuba njengoba elusana adibane namehlo akho. Kwakufuneka umogqume noba kushushu kanjani. Uba kukhona umntu ekufuneka engambonanga apha kuthi, mhlawumbi ndimbelekile njengamama wakhe, sisemcimbini eNgqamakhwe kokwabo, ubone uba lo mntu akafuni umjonga, kufuneka umogqume abile abe manzi abe mqolo kunoba ajongane nobuso balo mntu angamfuniyo, angafuni ujongana naye. Andimazi uba wayebakhetha kanjani abantu ukuba lo mandimjonge, lo mandingamjongi. So ukhula engumntwana onjalo. Simemeza njalo, sicela intsikelelo, sicela uQamata aphakamisa uphondo. Nditsho kuwe mzi kaNtu kaPhalo kaXhosa kaTshiwo, masibuyele nempama Afrika. Ndithetha ngexesha apho iintombi zazinxiba iinkciyo, abafazi banxiba izikhakha, amadoda esambatha iingcawo erhasiweyo. Buya Mzantsi Afrika, buya! Ukhuphiswano ke elufana nokubana ndihambe ndiyokubonga, ndihambe ndiyokwenza iingxoxompikiswano kwezo ndawo zithile. Ndithe ke xa ndisozenza ezo zinto ndafumanisa uba qho into endiyingeneleleyo kwasoloko ndiphumelela. Nakhona ndiphumeleli nje, ndiphumelela ndibe ngowokuqala. Iqhubile ke le nto yahamba iminyaka, yangunyaka ka-2017. Ndazibona ukuba nam ikhona le nto ndinayo apha ngaphakathi, kuba bekusithiwa kusothiwa inako yenza intetho engalungiselelwanga, ndiyenze ndiphumelele, kuthiwa intetho elungiselelweyo ndiphumelele. Ndaqonda ukubana Nomzali wam ke le nto ndiyenza naye eyazi. Saqonda ukubana makhe siqale into yokubana ndikhe ndihambe ndiye emicimbini efana nokubana imicimbi efana nemitshato, imigidi, izinto ezinjalo. Ndihambe ndiyokubonga ndikhuphe nento ilapha kum ngaphakathi. Khumbula kaloku imbongi ikhupha nento ilapha kuyo ngaphakathi ukubana iva ntoni ngaloo nto. Ndinqalankala ndibukhali macala ndichubekile Mzantsi Afrika masifumane ithamo nali iselo liphihlika ingqaka yagqobhoka ingqolowa igqogqa ingqumbo mna ndinguyinako umathezifani ndingunozulu mpofane njengoko kwaXhosa kaloku ingwe izidla ngamabala kwindoni intombi izidla ngamasiko nezithethe zakowayo ndiphuma kumhlaba kaGcaleka ndimela isizwe samaXhosa. Ndihambile ke kwakolu hambo bendibonwa ngabantu abohlukileyo bebona isakhono esi sikhulayo apha kum ngaphakathi. Ndibabongile ke abantu abaninzi abafana ooPremier abangootata uOscar Mabuyane, ooPremier bakwa-Sports Arts and Culture uSisi Sibulele okhoyo ngoku. Bakhona nabanye ke abantu abaninzi endibabongileyo abasezihlalweni, abasezindaweni eziphezulu. Iqhubelekile ke abantu sebendibona sendikhona nakwezinto kuthiwa kwi-social media, abantu besazi ngam ndibizwa endaweni. Ngoku ndithi xa ndibizwa kule ndawo kungathiwa ina inako nantsi ipleyiti yitya okuba uhluthe isisu. Koko ke iziqhamo zale nto ndiyiphathisiweyo, zale nto ndinayo ndiyazibona futhi ziyandincedisa kakhulu. In 2019, she wrote a letter to President Ramaphosa. In that letter, she was bringing the condition of the road to Nqadu Great Place to the attention of the president. It started as a competition, it started at district level up to national level. From provincial level, Inako came with position 1. She went nationally, and even nationally, now Inako came with position 1. We are proud of her. We were so proud of her as the school, and we are not surprised about where she is now today. Izogqama into yakhe mhla kwakukho into eyayikhona eyayilapha emall apha eDutywa, kule ndawo imall. So uthe phaa wamenywa emncinci njalo eneminyaka eyi-11, kwathiwa makaze kule nto ilapha, is something like kwakubalekwa ngabantu abadala, yayi-wellness, thank you, yayi-wellness. Wamenywa khona, kulapho sizogqama khona isiphiwo sakhe kuloo wellness. Wawuqhutywa ngumtishala ethile othiwa nguMr Mahlanza nomntu owayencedisana naye. Heyi, savela apha isakhono sakhe. Kwabe kukhona ikumkani yamaXhosa eseyakhothamayo ngelo xesha, yamsondela lo mntwana. Umsondela kanjani? Umsondela ngoba njengoba ebonga nje kuyavela into yobana sikhona isiphiwo esikhoyo emntwaneni. Into naye ke ngoku umntwana unxibe iintsimbi nje, ngoba kaloku thina kwamna lo ngondimdala bendingazazi iintsimbi zakwaXhosa uba zinjani. Wasondela kanjalo kutata uZwelonke kuye, wathi, mntwanam, xa uza kwenza ezi zinto ndifuna ukufundisa into yobana le ntsimbi umzekelo uyinxibileyo ngoku ayoyakho njengomntwana oyintombazana, yintsimbi yobumama. Le ntsimbi, intsimbi yakho fanele uba yethile nethile. Wamfundisa iintsimbi okokuqala, yabona heyi iyakhula le nto yakhe. Wathi esiya kwii-competitions zokuba ekhula apha esikolweni, wabe ke ngoku nomcimbi lo weentsimbi sewubambile, seyazi uba ii-colours zethu zinjani, zingaphi, yonke laa nto. Mna imbongi ndikwayifanisa nemboni. Isizathu sokuba nditsho into yokubana imbongi iyakwazi ukuthi ijonge loo nto, ikwazi ukuthetha ngayo. Kum ukubonga yinto yokubana ndikhuphe le mbilini ilapha kum ngaphakathi, ndichubele lowo ndithe mahlambi ndihleli naye, ndimchubele kwesi sikhwebu sam sombona ndinaso. Ukhumbule ke imbongi kuba namaxesha apho kuba ikhuphe imbilini yexesha apho kubuhlungu khona okanye lexesha lobumnandi. Khumbula xa sesiyikhupha kwixesha lobubi, isikhupha loo magama kwixesha lobubi, loo nto inceda nomntu ohleli phantsi abone ukubana kule nto ithethwa yile mbongi andindodwa, bakhona abanye abantu. Imbongi wena ungathi ubiza imbongi ukubana yaleke loo mntu uthile, kanti amazwi awahlabi kuloo mntu ukubana kuthiwa maleke, koko nakwabanye abantu ayahlaba. Ukhumbule imbongi ikwayiyo, ndingathi le nto amaNgesi bathi yi-motivational speaker. Nawe uyawuthi usayiva imbongi ithetha phaa, uziva ikhona le nto nam ndiyifunxayo, nam le nto ndiyincancayo kulo mntu uthethayo. Will reign for the whole of 2024, representing Indoni in her home and nationally, is the Xhosa Queen Inako Mateza. Mna ke njengokuba ndilungiselela lo mbongo, ndibabongile ke, ndiwabongile ke namanye amagorha athi alandulela eli hlabathi. Amagorha ke athi afana notata uRholihlahla, kodwa ke yena ndimbonge sele engasekho, kodwa ndimenywe kwinto edibaniselana naye. Ngoko ke ubonga eli gorha lingutata uRamaphosa yinto ke endiyibone ndayithanda kakhulu, kuba ndiye ndabona ukubana ayizuba into ezawuthi indisokolise, andizukumelwa ngumqa ephinini ngokubana ndithi ndibonge umongameli. Akube nzimanga kakhulu kwaphela kum ukubhala umbongo kamongameli omtsha endizawuthi ndiwukhuphe, nizawuva kungekudala. Umongameli ke xa ndibonga lo mbongo, ndimbonga, ndimkhuthaza, ndimomeleza, ndimchazela kwanezinto ezinkulu athe wasenzela. Khumbula ke sikwixesha ngoku apho oobhuti noosisi bethu abathi baphangele bengamajoni ixesha elibi, abathi babulawe kwiindawo abaphangela kuzo. Koko ke noba kwenzeka ezo zinto zenzekayo, kodwa umongameli ndifuna soloko eyazi ukubana kungakubi ilizwe lingaxubayelo kwalo mzuzu, kodwa aze ayazi ukubana bakhona abasajongileyo kuye, abantu abasamkhuthazayo. Nokuba kungakubi, nokuba imeli ingagobela kuye esandleni, azasoloko eyazi ukubana kodwa imisebenzi yakhe emihle siyayibona. Ngoko ke masingathi xa kukubi sileqe elicala kukubi ngalo, makabone ukubana sinaye kule ntaba ayinyukayo, silapha ecaleni kwakhe, sisisizwe esintsundu soMzantsi Afrika, simphahlile. Nangona yena ehamba phambili ekhokhele, kodwa siyambulela sithi yintsika yoMzantsi Afrika. Daar word dat moet aandag gegee raak aan behuising en werkloosheid op hierdie oomblik. Dis wat ek dink. Ek dink meer moet aandag gee aan die elektrisiteit ook. En aan die kinders moet hy ook aandag gee. Jy sien, 350 rand is nie geld nie. En daar moet ook aan gekyk raak en dit is wat ek dink. President Cyril Ramaphosa has, in terms of the Constitution, called for a joint sitting of the two houses of Parliament in liaison with the National Assembly Speaker, Ms. Thoko Didiza, and the National Council of Provinces Chairperson, Ms. Refilwe Mtsweni-Tsipane. The joint sitting is scheduled for Thursday, 6 February 2025 at 7 p.m., and it will serve as the platform for the President to deliver his annual State of the Nation address. This is the first State of the Nation address in this new term of Parliament, following the 2024 national and provincial elections. The State of the Nation address is an occasion for the President to set out the government's key policy objectives and deliverables for the year ahead. The State of the Nation address will take place at Cape Town City Hall at 7 p.m. Watch the State of the Nation address live across Parliament's platforms and follow Parliament on social media and join the conversation using #SONA2025. Your Parliament, your voice, your future. We are at our most essential, a nation defined by hope and resilience. It was hope that sustained us during the struggle for freedom. Even in these trying times, it is hope that should sustain us and fuel our determination to overcome even the greatest of difficulties. President Cyril Ramaphosa will deliver the first State of the Nation address of the seventh term of Parliament to a joint sitting on Thursday, 6 February 2025, at the Cape Town City Hall. The State of the Nation address is an occasion for the President to set out the government's key policy objectives and deliverables for the year ahead. During SONA, the President also highlights achievements, flags challenges, and outlines interventions that the government will undertake to unlock development interventions for the coming financial year. Watch the address live across Parliament's platforms at 7 p.m. Follow Parliament on social media and join the conversation using #SONA2025. Your Parliament, your voice, your future. My name is Shean Jamie Rippener. I'm an attorney at the UWC Law Clinic and also a final year law lecturer at the UWC Law Faculty. So, as you now have heard, I work mainly in justice and also in departments of higher education. The two main challenges that we are facing is, one, courts are inundated with applications, actions, cases, to the point where the judiciary is just holding on. So, one of the major issues that we're seeing is that there needs to be more court staff, more magistrates, more judges, more clerks, so things can move more efficiently. We cannot have people waiting 3, 4 years and then the matter is still at pre-trial stage. In higher education, on the other hand, it was in the papers last week. Just going to speak from a UWC perspective. We received close to 100,000 applications for first year students. We've got capacity to maybe take 5% of that. On the law faculty side alone, we maybe received around 6,500. We've only got capacity to maybe take 250 in straight LLB program, another 100 to 120 in the BA law program. So the issue that we're finding is universities are being inundated, but the capacity to actually take in all of these students is not there. So the question which the SONA, I would want the SONA to answer is, what is the plan with regards to that for those students who do not get in to the traditional universities, take the traditional route? What is government doing with regards to that? The President will deliver the State of the Nation address on Thursday, 6 February 2025 at 7 p.m. at the Cape Town City Hall. This is the first State of the Nation address in this new term of Parliament following the 2024 national and provincial elections. Watch the State of the Nation address live across Parliament's platforms and be informed of government's planned priorities for the year ahead. Your Parliament, your voice, your future. My hoofdoel sal wees, as ek 'n president moet wees, om meer om te sien op die grond, na my mense om te sien en die uitdagings aan te vat. Byvoorbeeld, dit wat ek in die vorige gesprek vir u gesê het, dit is behuising en die nood waar ons mense ondergaan. Hier sit ons nou van gister af sit ons nou met die load shedding probleem wat 'n groot probleem is op ons kosse en dan ook ons gesondheid en ook op die skole. Dit is die probleem wat ons sit, dat daar vooraf moet gekyk word na die tipe goed wat gebeur in ons gemeenskappe. Ons gemeenskappe gaan bukkend. En dan vra ek vir die president om nou te sê dat ons rural areas, veral oor behuisingsnood hier in die hele, nie in Kannaland nie, oor die hele Wes-Kaap, want plakkerskampe en goed hou 'n gesondheidsrisiko vir die meerderheid van ons gemeenskappe in. En dan om te sien na ons tradisionele mense, daar is baie tekeninge en baie goed wat ons mense kan na die tafel toe bring om ons kinders weer vorentoe te vat. The first State of the Nation address of the seventh term of Parliament will be held on Thursday, 6 February, followed by 2 days of debate on 11 and 12 February, concluding with the reply by the President on 13 February. The State of the Nation address, commonly referred to as SONA, is one of the most important annual events in the parliamentary calendar. It is an integral part of Parliament's oversight function over the executive. Watch the address live across Parliament's platforms at 7 p.m. Follow Parliament on social media and join the conversation using #SONA2025. Your Parliament, your voice, your future. Igama lam ndinguLelona Somdaka. I'm doing grade 12 at Qhayiya Secondary. Ii-challenges esijongene nazo singabantwana, siyi-youth, firstly yi-peer pressure. I-peer pressure leads to a substance abuse because abantwana abanintsi ngoku bava ngeetshomi zabo, since becinga iitshomi zabo zibabonisa izinto ezi-right ezininzi, yabo. And ke ngoku le nto yabo yotshaya iyaba-affecta engqondweni and iba-affecte ke ngoku nasesikolweni, baphele besenza into ezi-wrong nasesikolweni and also violate ii-teachers, because ezikolweni ezininzi ii-teachers ziya-violatwa, abazihoyanga, and ke ngoku loo nto izobamoshela i-future. And secondly, ku-usa i-internet kakhulu for izinto ezi-wrong. Abanye i-internet bayisebenzisela like to play uFacebook, whereas kufuneke siyisebenzisele to find ii-resources like ezesikolo, to find ii-resources kuYouTube and nakooGoogle, sincede thina. But into abayenzayo bona, badlala ooFacebook and watch nasty stuff, like izinto ezininzi. So I could advise inantsika ii-parents to link their phones kwabantwana babo so that bayazi uba bazisebenzisela ntoni kwixesha langoku, yabo. And also i-crime, yeah, i-crime, and i-crime isuka nayo kwi-substance abuse. I'd like the president to emphasize on social development, yeah. Into ebaluleke kakhulu of endicelayo mna uba ii-matrics, especially from 2021 to 2025, zininzi ezingekho employed ngoku. Cela nje ii-matriculants zibe employed, kuzanywe imisebenzi for like ulutsha so that nalo luzokwazi like ukuqinisa i-community yabo. And inantsi ke apha ezikolweni siyayidinga imali because there are a lot of learners and ke ngoku ukutya akho enough, so kunganyuswa imali enikezwa isikolo so that kuzothengwa ukutya kakuhle ne-stationery. Not all people are privileged, so kungancedwa apho abo badingayo. Goliath van Oudtshoorn. Ek wil by net eintlik iets kleins te kort sê van ons jongelinge, die probleme, die impak aan ons gemeenskap wat ons jongelinge het. Baie is soort van gangsterisme, die gerokery, omdat ons kry te veel regte van die government af. Baie van ons as jongelinge dink ons kan doen wat ander ook doen. Maar as een van ons ouers ons uitvang met dit wat ons doen en ons kry pak, en het voel ons het die regte om sake te gaan maak teenoor die ouer, maar dan sien die government nog steeds die waar van die probleme afkom nie. Eintlik is die probleem nie die tabakrokery nie. Die probleem kom in baie by alkoholgebruik, drugs en. Kindersmishandeling en so voorts. I think the politicians in general, no matter they are coming from different organizations, they should be in one accord, they should be in unison, they should be speaking in one voice, protecting us, protecting the school. They should take ownership of the school so that whenever we get out there, the very same community, if they are protecting us, we can't be then letting thugs robbing teachers that are there at school to impart knowledge to build the community. We can't let them being the targets of the thugs, because the very same thugs are coming from the very same communities. So therefore, the politicians need not to use a gap, using the school as a platform of gaining, should I say, the points which are cheap, so to speak. So the school, though, is an institution that is not, that is supposed to be owned by the community. So they need to protect it. Look, the situation here is dire to a level of the fence is broken every now and then. By who? By the community. We have sheikhs around that are destroying the fence. And the people who are living there are the people from the very same community, and they are known. So if then the community can step up and be united and see us as people who are here to impart knowledge and to build this community, then I believe we'll be protected enough. We can be able to work freely. So the beef up of security, either the security guards to be stationed at school or the visibility of our subs, it has to be there, because our security is very, very important in order to be able to work in a very conducive environment. So hi, I'm Johan. I'm the head boy of Hermanus High. I think in our community, the day we live in, there's a broad diversity. So everyone comes from different places, different backgrounds and everything. And I think that for teachers, and as we are all treated kind of the same, although we come from different backgrounds, we have certain, and there's a certain expectation. All of our expectations are the same. They expect us to excel at the same rate, but they don't take into consideration where we come from necessarily. So I think if they can maybe zoom into us a little bit, connect on a more personal level, I think that would be much more efficient to make us excel in whatever we do. So I think if I was Mr. Ramaphosa, I would say that he must focus on the quality of education. And with that, I mean that we might have to incorporate smaller classes where you can have a more personal level and connection with the children. And I think when you get to know them on that personal level, you know where they come from and their backgrounds, then you will be able to know what to expect from them based on their backgrounds and so on. So I think if he can maybe stop maybe not giving an umbrella term and not applying something from up there, just maybe focusing on more specific people, zooming in on people, then I think that will be very effective. Ek dink die belangrikste ding wat ek die afgelope tyd net experience het is onderwys is so 'n groot deel van ons, want dit is letterlik hulle bou die toekoms vir ons. Hulle speel seker vital deel in die ontwikkeling van elke kind. En ek dink dit is belangrik om vir onderwysers daai erkenning te gee wat hulle verdien, want dit is nie net 'n 8 tot 2 werk nie. Hulle bly elke middag na skool. Op Saterdag, Sondag, dit is elke dag van die week is dit harde werk en hulle sit met moeilike kinders en ek dink regtig om die welstand van onderwysers te prioritiseer sal vir my die grootste ding wees, want ek dink baie van hulle sukkel en hulle word nie genoeg gewaardeer nie. En saam met dit, dit werk saam met die welstand van die leerders dan. As die welstand van die onderwysers nie in plek is nie, dink ek die leerders is ook, hulle word geaffekteer daardeur. So ek dink ons as land moet eintlik maar net kyk na ons onderwysers en so gaan ons kyk na ons kinders en dan dink ek dit is die oplossing vir 'n beter toekoms. Africa! Ke ndiyinzwakazi ezalwe ngonyaka ka-2005. Ndiza kube ndigqiba ke iminyaka engama-20 kwinyanga kaCanzibe ngomhla we-30. Mna ke ndikwayiyo nembongi, kodwa uhambo lam luqale ngonyaka ka-2016 apho ndathi ndahamba ndayoxelengela amabanga am aphantsi kwisikolo ekuthiwa yiNgubethole Brown Junior Secondary School. Apho ke ndathi ndafika kuba ke ndiyintwazana ehlakaniphileyo ephiweyo nangokwasengqondweni. Ndafika ke abafundisi-ntsapho bandithatha bandibeka phaya ngendlela yokubana babethi xa kukho ukhuphiswano, nokuba lukhuphiswano lwantoni, bandenze ukubana mna ndibe yinxalenye yolo khuphiswano. Ukhuphiswano ke elufana nokubana ndihambe ndiyokubonga, ndihambe ndiyokwenza iingxoxompikiswano kwezo ndawo zithile. Ndithe ke xa ndisozenza ezo zinto ndafumanisa uba qho into endiyingeneleleyo kwasoloko ndiphumelela. Nakhona ndiphumeleli nje, ndiphumelela ndibe ngowokuqala. Iqhubile ke le nto yahamba iminyaka yangunyaka ka-2017. Ndazibona ukuba nam ikhona le nto ndinayo apha ngaphakathi kuba bekusithiwa kusothiwa inako yenza intetho engalungiselelwanga, ndiyenze ndiphumelele. Kuthiwa intetho elungiselelweyo ndiphumelele. Ndaqonda ukubana nomzali wam ke le nto ndiyenza naye eyazi. Umongameli ke xa ndibonga lo mbongo ndimbonga, ndimkhuthaza, ndimomeleza, ndimchazela kwanezinto ezinkulu athe wasenzela. Khumbula ke sikwixesha ngoku apho oobhuti noosisi bethu abathi baphangele bengamajoni ixesha elibi, abathi babulawe kwiindawo abaphangela kuzo. Koko ke noba kwenzeka ezo zinto ezenzekayo, kodwa umongameli ndifuna soloko eyazi ukubana kungakubi ilizwe lingaxubayelwa kwalo mzuzu, kodwa aze ayazi ukubana bakhona abasajongileyo kuye, abantu abasamkhuthazayo, nokuba kungakubi, nokuba imeli ingagobela kuye esandleni, aze asoloko eyazi ukubana kodwa imisebenzi yakhe emihle siyayibona. Ngoko ke masingathi xa kukubi sileqe elicala kukubi ngalo, makabone ukubana sinaye kule ntaba ayinyukayo, silapha ecaleni kwakhe, sisisizwe esintsundu soMzantsi Afrika, simphahlile nangona yena ehamba phambili ekhokhele, kodwa siyambulela sithi yintsika yoMzantsi Afrika. Hi, my name is Jenani Mavaka and I am a 27-year-old lady. I currently stay in Soweto, Chiawero. So if I was a president, I would like the president to address youth unemployment, development of our townships, cities, in terms of our streets, in terms of the way our places are developing those areas. Because in terms of the work experience that I have interacted in, I currently move around from provinces to Soweto, to Free State, to Northwest, to Moruleng, to a village like Moruleng. So it allows me to explore in terms of different places and see how different people live. So in that case, I can see that the main thing that we are suffering as a country is that developing of places is still a major, major thing. And also roads, work in hand, make sure that that is there. I know a lot of people will talk about unemployment, but it's there. But I feel like also targeting assisting entrepreneurs that are there in townships. I feel like the president also needs to touch base on that. Maybe opening up a fund or something that will help those that are currently in townships and rural places. Thank you. Igama lam ndinguLelethu, ifani yam ndinguBhenya, ndihlala apha eHermanus, apha eZwelihle, eWhite City. So ii-challenges esijongene nazo apha, ndingathi eyona i-worse yi-substance abuse. There's a high rate of substance abuse, i-drugs, i-robbery. Even here at school, there's a high rate of substance abuse, high rate of i-drugs, abantwana bayadlwengulwa ngaphandle, kuyarojwa, even i-youth le itshintshile iyarobha. There's no difference ngoku between i-youth nabantu abadala, because yonke i-youth yenza le nto yenziwa ngabantu abadala. Even i-respect ayikho. Even here at school there's no respect. Teachers are not valued. Abantwana besikolo balwa ngokutya, abafundi baphendula ootishala, ba-rude. Even nalapha esikolweni ikhona i-bullying, and there is also i-cyberbullying, and it starts from elokishini to i-social media, iza apha esikolweni. So I can say i-social media also affects isikolo. Teachers are not valued, and teachers also get robbed by the youth. Even the school children rob teachers outside because, as I've said, they are not valued. Inqabile into yoba banqabile abantwana abaphumelelayo ngoku, and there's a high rate of death kwi-youth. Yo, it makes me feel so sad because I also lose hope that what can I be ngengomso, ndizoba yintoni ngengomso xa kunje ekuhlaleni? So ndenza ndiphelelwe lithemba. Mna umongameli ndicinga ukuba agxile kwi-youth, aqinisekise ngokuthetha nge-youth. Wat ek eintlik wil sê, ons kinders maak klaar met matriek en dan gaan hulle verder, dan leer hulle, hulle loop mos grade agter hulle. Maar gaan daar by die munisipaliteit of by die koöperasie, enige fabriek daar so, die volstruisleerfabriek, volstruisleer, dan is dit 'n gesukkelry. En die ander een is ons kinders kry nie werk nie. Nou, waar toe neem hy nou sy toevlug? Hy neem sy toevlug na die verkeerde dinge toe. Soos Mandrax, wyn, enige ding, want hy is te leerig. So ons het met die probleem daar in die Weskaap. So ons is almal hier in die Weskaap, maar as 'n mens kyk na die kant van George, kyk jy weer na die kant van Mosselbaai so. Dit is wat hulle daar gedoen het, hulle het die fabrieke wat daar gewees het, die kookfabriek, die Spaletta en dan die Pepsi, Cola, hulle het die fabrieke alles daar weg. En nou is daar min werk, daar is baie wat wil werk. As u kan net daar vir 'n dag of twee kan kom, dan sal u sien hoe sit ons mense in die strate daar so, die kindertjies gaan ook nie skool nie. Straatkinders noem hulle hulle. I would love to see more emphasis on the recognition of indigenous languages. The most dominating languages, more especially in the Western Cape, are English and Afrikaans, more especially when our learners now need to write the NSC paper, they will have to, they do have the advantage. I feel that they are advantaged, those learners who are coming from English and Afrikaans background, and then our learners from Xhosa speaking homes, they are more marginalized. If the president can put more emphasis on that, the recognition, yes, on paper they say it's equal, but in real terms now, we can see that English and Afrikaans are more dominating. If he can emphasize on that. The second thing is the matter of reading in South Africa. Not so long ago, the study which was done by PILS in 2021 and which came out in 2023, the research conducted there came out stating that we are number last, which is 57 out of the countries that were partaking in that, meaning that our learners in grade 4, they cannot read for meaning, they cannot comprehend. Yes, to decode a text is not a matter, but they cannot comprehend. So if the president can put more emphasis on maybe to increase the time of reading in our annual teaching plans, because every year we have now 2025 teaching plan and the time for reading is reduced. If he can put more emphasis on that, I would love to see it. As Rastafari, we are herbalists, we are natural people, and most of the time we are not allowed to enter certain places. For instance, in the mountains, for we are the people of the nature. We lived in the mountains, we dwell in the mountains. That's where we get mostly from our herbs from. But in most cases, we're not allowed to go there unless you had a permit. And as Rastafari, truly inhabitants of this land, original, we don't need papers or anything permits to dwell in our own land. We must have more freedom between one another, because we still oppress one another because the way we live, because of how they call it, xenophobia and these kind of things. We discriminate one another, we chase one another. We all black people, we all African people, and these people come to South Africa to learn from us how we survive as people here. And them go well with I and I. They learn from I and they mingle with and become one with I and I because we are one people. No need to chase them away if there was no borders. Because we was the first one who traveled across countries. But now we've been kept up in our own country according permits and what you call it, visas and all the kind of papers that come from the white man. The white man bound us with papers. They give us money so we can be bound within this system of them. They don't give you free opportunity to can own your own land. You can cultivate and increase in the benefits of the land. But they don't give us that such opportunities. We can't live our own life in our own land. We are like foreigners in our own land. We love calling Westerns. Look how people is like Western people. There is no tradition, no culture, African tradition, no African culture that is pure African, no more. At Hermanus High School, we do find it's quite a challenge, the diverse groups that sit in our class. And when I talk about diverse, I'm not talking about color. I'm talking about ability. We have in our classes high achievers, pupils who really do shoot the lights out. They get 90% and so on. And in that same class from different primary schools, because our school, we have different feeder primary schools, we do get kids who struggle. And then in the same class, you sit with 90 percenters versus 20 to 30 percenters. We've been saying we need more schools for quite a while, and I thought, what about a more realistic approach? What about equipping the schools we already have? Because we have so many schools that really aren't functioning at the best of their abilities. So to properly equip and empower the schools we already have, I think should be a main priority, so that learners don't flood well-established academic institutions and overwhelm these institutions, but that we can spread our learners equally across all our schools in South Africa. So if I was the president and I had the opportunity to make a difference in our education system, I would focus largely on increased financial investment and continual financial investment in our schools. We are living in an ever-changing world, and our education system needs to keep up. It needs to evolve as our world evolves. So if we are to equip our learners for the modern world, we cannot do so with outdated resources and outdated approaches to education. We need to focus on skill development regarding technology, implementing technology, and focus more on a skill-orientated assessment rather than just knowledge retention. Some schools get 100% funding from the Department of Education, which your quintile 1, quintile 2, quintile 3 schools. We're a quintile 5 school. So the funding that we get from the department is very limited, which means we've got to charge school fees, and therein lies the challenge. We're charging us, you sit and you put the budget together for the year, you estimate kind of what your expenses are going to be, and therefore do the calculation, boom, there's your school fees. I would say about 50% at our school are not paying their school fees. That can be split up into about 30%, which will be bad debt. That just means those parents, they probably can, but they just don't. And then about 20 to 25% is exemptions. Those are the parents who really just don't have enough money. They don't earn enough, and then the Department of Education gives them permission not to pay school fees. So I think if I was Mr. Ramaphosa, I would say that he must focus on the quality of education. And with that, I mean that we might have to incorporate smaller classes where you can have a more personal level and connection with the children. And I think when you get to know them on that personal level, you know where they come from and their backgrounds, then you will be able to know what to expect from them based on their backgrounds and so on. So I think if he can maybe stop maybe not giving an umbrella term and not applying something from up there, just maybe focusing on more specific people, zooming in on people, then I think that will be very effective. State of the Nation address. South Africa, the southern tip of Africa, we actually produce such quality individuals in various fields, but it all starts in the schools. If you don't focus on the education in terms of prioritizing it, putting all your resources there, making sure that your education system is doing well, and whatever the shortfalls are, whatever the needs are in the education system, that is prioritized, that it really is the first and foremost what we focus on. Because if we have flourishing schools, it takes care of so many other issues.